Asei kum tuang theme khou swna kalou ta ni pon thau la kan the. Bumaengh kazauhmei mission taanv hei taanv mak nuh makmei lwmloumei nunc tuang thow e twmei khou hei, meic guayna makum chamlou khou twna Rom 10 tuang 14 khou 15 khou tei aniu tuang scripture reader ni palou kan the. Mi khou tei duina kha aniu makum cham khang the. Kumna Pentecost tuang tingmik tuang pary hei latdiumei mei tu thei taanv rui, latdiumei nunc tuang taanv rui kanei tuang account khou tu kumna gayna how the. Kumna Pentecost tuang tingmik nungc, ziap nunc khou Poubauhmei Jisu Khrista rui nriatloumei tei kumna, You wait in Jerusalem until the pouring of the Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei nangniw ruc kailou punimei khang tei nangniw khwanna bam o twna nriatloumei tuang tingmik fulfill sw kanmei tuang tingmik tei sei hei duina kha aniu makum cham khou tu tuang the. Ta khat pi bum the Ravguangc khou pumtan nei khou. Ringhmei ntian Poubauhmei Jisu, kaluaina nang tuang zauzian ta table khou aniu guangmei ganv khou, nang lat ruc khou siamlou lana, ta lap sa punimei nang bangc achih balei swn thanlou, khatni aniu makum bam nimei tuang lungning guayna hei nang khang laalou nuhmei sw diu khang, aniu khang ringh bam tiiloumei kaipouc ringhmei ntian Poubauhmei Jisu khou mi tuang zauzian hei Ravguangc ruina zauzianlou pu diu khang thuanc kuna kalum nai e. Amen. Pentecost tuang tingmik hei global mission hamei tu e thei, kandihmei tau thu, rey nungc Poubauhmei Jisu Khrista ruina, Now, go into the house of the lost tribe of Israel. Israelmei tuang kaikhwang mana bammei nunc pang khang tei talou tat thu twna ziap nunc tei ndiulou rey e. Heikumna kabam kabam khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina ni kumna sa e, I don't come for you. Nangniw guang tu ram mak ge, tau thu Jihudimei khang twna kumna sa rey e. Kumna kamei ruina mi tuang tingmik tei tangpui san khou thu kamei Jerusalem, Jewsmei nunc pang khang reyna kamei hei dinc e. Tiki thu katuang taanv khou swna thu thow kha ni thow kha ni dak dak mak katuang zauzian tei kumna tiilou e. Samariamei khang, hamei tu e thei, baihbaihmei khang katuang zauzian bulou e. Kumna nkhamh chui datmei ganv khou katuang Great Commission tiilou datmei swna thu, Now, akhou tau thu, tingkauh tuang ngamv, kandih tuang ngamv kapwm ma tiilou the de. Kumpui zaeng khou rui tau tu nangniw ta ai nangniw ta pui tuang the. Tat thu, kandih tintow kaguayna khou. Kumna, ai rui dinclou kanmei kaguayna tei, nangniw ruina dinclou lana, nchamlou lana, tat tho. Lwmloumei kathuic tei Pu Ravguangc zanc khou, Nac Mpouh zanc khou, Bumaengh Nthanmei zanc khou nangniw baptize sw tat tho. Ai nangniw le lamluailou puni the de, twna kumna katiilou the. Great Commission sw tiiloumei tang ta tei tau thu kamei rui sa dat bo. Acts 2 tuang, 1 tuang 4 da khou tw ruina, tau thu nangniw hei khwanna bam tho. Jerusalem khou khwanna bam tho. Kum pumei ganv khou nangniw khou Bumaengh Nthanmei kailou puni the. Kum pumei ganv khou nangniw ruina Jerusalem khou rui kahouh lana Judea tuang kandih kapwm khou, hei tang khou Samaria kandih kapwm khou nangniw rui atuang sakhimei sw khang the de, twna kadiloumei tei. Tau thu mi tuang mo hei tuang lwn ta how pumei, zauc kai ta pumei ganv khou, kamo hei tei thu ziap nunc hei mpeyna khou ravmei nunc sw e, pingmei nunc. Twmei ki Jisu Khrista kaniw ta lamluai bammei ganv khou sinina kaniw hei pingmei ganv pey peyna ariu de. Dui khou ta bammei ganv khou Jisu Khrista ruina zibri kan tipui zaeng khou rui, duipuan zing gumei ganv khou, Poubauhmei, aniu thei ngam puni the, twna kaniw kau e. Kumna, they were very fearful. Azammei nunc, hamei tu mi thei, kaniw hei kungmei tuang situation, kaniw ta threat, chaengzakmei ganv khou kummei hei dum kamh ta ngam the. Ata tei hei mei khat sini lamluai makmei ganv nai puni the twna Jisu Khrista saloumei tei kumna, kata ta nimpui zingbangc tei kaziap nunc guay pang kamh ta ngam kan the. Peter ta bammeipu, Poubauhmei, nang theihmei bam khat thei puni, nang theihmei bam khat tat puni twmei, sameipu sinina, ai heipu ta thay zat mak ge. Ai thay khou ni twmei thei akhou syang kai kandiu twmei phauh hei Peter rui na kalam khou, Poubauhmei Jisu Khrista lam khou ravmeipu sw e. Tiki asei Pentecost tuang tingmik tang khou tei thu tabui kum dat bo. When the Holy Spirit has come upon you, nangniw khou Bumaengh Nthanmei kaipuimei ganv khou, you will be my witnesses. Nangniw atuang ziap nunc sw dat ni the twmei ganv khou, now they become very emboldened. Kaniw ta thu bau thau the, thei khang ping dat mak khe, rav dat mak khe. Kumna kaniw Khrista zanc zaeng khang martyr swmei nganv hei kumna salou the. Kumna tau hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang latdanv thei layna, mi kumna how kan bo. Poubauhmei, tau hei mei tuang tingmik hei, it is as a result of waiting. Khwanna bam o de, twna saloumei khou tei, kaniw latpiuna khwanna bammei khou tw rui na, mi kiu tabui kumna, kaniw hei huayneyna bam e, khatnina, kaniw hei, khat khat, Poubauhmei Jisu Khrista khou tau thu, aniu ta kanmei ganv khou tuang past mistakes, suai kanmei khou ta aniu ngalan dat lak khe. Twna kapwm makat gutloumei le, Bumaengh Nthanmei tuang ngangloumei khou tei, buloumei khou tei kaniw khwanna bammei tuang tingmik khou tei, Poubauhmei Ravguangc riatloumei kum kaniw ta tei tiina kalualoumei, tii taloumei tuang lun swna Bumaengh Nthanmei ma hei puanzing khwan kum guang laki kaniw khou mai swna guanglou the. Mai rui na tabui swna mi hei nungc hei bui swna mai swna guang tuang. Mai tuang significance hei, mai hei hiu ni rav na rav than e. Kachaek ta ni, mei tei phuam twna mei ta ni, mei guay ta purifying, symbolizing purifying. Kaniw ta hiu nthanloumei swna, lun swna Bumaengh Nthanmei tuang mai swna kaniw kailou e. Mai tuang significance hei ta na ra mak nga, tii ni galou the, it illumines, mei ta illuminates, tii ganv patlou the. Hei ta na mak nga, it spreads. Mai hei ravlouloumei thu kumna chuang ta the. Tei tow towmei tei thu, mei tei kumna kaniw ta kahyloumei tei kumna, swn thaloumei tei kumna, tii galoumei tei kumna, tina kaniw ni dinc ta tho twmei tuang significance hei mi tuang tingmik khou tw rui na kaniw khou kailou the. Kumna mi tuang tingmik tuang significance daihmei khat tabui bo. Rey nungc, Genesis run akhat thau reymei tuang tingmik khou, thau reymei dau, Tower of Babel, Ravguangc tei tau tu kaniw against lana tu khou ni, mei tu Ravguangc ta tei kaniw tang pung de tw lana, maansei tuang ningting khou na, maansei tuang thay khou tana, kaniw hei mei nungc ta Tower of Babel kasiamh khou tei tabui kum bo. Kaniw ta tei lat tei tei Bumaengh Nthanmei kaina tina confuse swlou the. Kalat kalat bai de ngam kan tipui zaeng khou rui na, kaniw hei hei nungc tei thu taanv tam kan the. Kaniw hei tamzuanmei mak khe, kumna taanv tam kan the. Tiki asei Bumaengh Nthanmei kailoumei ganv khou tabui kum dat bo. Ta kan tam kanmei tei ta thu reunified swlou dat the. Mei bam khou tei Parthiamei, Medesmei, mei tu the zaat baih baihmei guang bammei nunc pang tei, now they can understand the language of each other. Khat khat tuang lat ta sei thu kaniw thay dat ngam the twni sei. Kumna, mei tuang tingmik khou tw rui na thu confusion sw maan the, kumna sei thu meic gayna ta tei, Labu Ravguangc tuang lat hei thu, zati baih baihmei khang rap mak khe, meic gayna khang the same gospel, the same language of love, the same language of forgiveness. Guakloumei, nzianmei, ringh bam, meic guay hei, lat khatna khang di the, Ravguangc tuang lat hei akhat khang di the twmei, mei tuang tingmik nungc kahak tw rui na, katuang katuang lat khou, karamh katuang lat khou machu tow the twna sei. Mi kiu tabui cho, Ravguangc tuang gaychamv hei meic kaguayna khang de tw tuang e. Kumna mission twmei khou hei, Ravguangc tuang, mission twmei khou Ravguangc tuang lungning khou thau reyna khou tw rui na, Abraham tei kau pat nungc khou tw rui kumna nai the. Abraham tei kaumei ganv khou tabui kum dat bo. Now, I set you out that you might be a blessing for nations. Abraham, nang hei zat hei zumei khang, mei tabui thei kandihmei zat kathuic khang nang hei suaihiampu sw khang rui, ai na tat kau tuang de twna Abraham tei Ravguangc rui na, to be a blessing for nations. Zat hei zumei khang suaihiam sw khang Abraham ta kadahlou e. Mei tuang Abraham ta kauloumei na ram nga, the prophets, muhzwng nunc hei zumei tw rui ni pi kum bo, Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang guloumeipu swna lungc guang dat punimei tuang envisioning, kaniw khou tiilou the, howduhmei tiilou the. Kumna gaychamv hei, mei twmei thei Ravguangc tuang lat hei pu zung nunc khou tw rui ni kumna tiiguanglou the. Mei twna ra mak nga, ziap nunc khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na ni de, nangniw hei now kandih tintow katau thu, kandih tintow kathuicna khou tat thu, ziap kasimh ta thu, twna salou the. Mi kiu bi sw khang, Ravguangc tuang intended purpose, nkham chui liangmei, mei twmei thei nkhamhmei ganv khou, that every tribes, every nation, every tongue, zaat kathuic ziap, zaat kathuic, mei twmei thei khwang kathuic rui, lung khat chwn khat rui swna Poubauhmei Jisu Khrista tuang nthanmei hymdaihmei tei tingkauh khou kalum puni e twmei hei, katuang katuang lat khou kalum puni e twmei tei, mi kummei tei Ravguangc rui na katuang lungning khou nai rey the tw tuang e. Kumna asei Pentecost tuang tingmik patmei ganv tu kum da bo, kaniw kalum bammei tuang ganv khou tei, Bumaengh Nthanmei kailoumei khou tei, asei hei Joel 2 tuang 28, 29 khou hyloumei tei kumna Peter rui na declare sw tuang the. Asei hei kapat bana bammei hei prophet Joel rui swlou kanmei tei guang tangmei tuang the. It is a fulfilling of what the prophets had prophesied. Mi kiu tabui, khamchimei ganv tuang tingmik khou ai rui abumaengh bun patlou puni the. Zaat kathuicna khang twmei hei, to all flesh, I will pour out my spirit upon all flesh. And the young men will see vision. Meicpu baeng nunc, mei twmei thei, gandau, meic phaumei nunc pang rui na, ndau man man puni the. Kaniw rui khou ramh mun dingmei tuang ngamv tei phang puni the. Kumna ganv thay nunc rui na mang man puni the. Kumna anac mpouh alu nunc rui na, kaniw rui na ramh mun dinc puni the. They will prophesy. Kaniw rui azanc sa puni the, twna samei tuang the. Mi khou hei alau tini sa the. Ganv thay tini sa the, mpouh alu tini sa the. Meicpu nunc tini sa the. Mi hei samei tu kabah tu tabui cho. Mission twmei hei, not just for few selected. Kadaloumei ganv sa khang rap mak ge tw tuang e. It is for everyone to be a witness for Christ. Poubauhmei Jisu Khrista khang tuang sakhimei sw khang meic kaguayna tei asei hei aniu ta kau tuang e tw tuang e. Mi khou hei aniu tuang gospel khou tei, Poubauhmei kamei tei kumna, unless somebody hears, I mean, unless somebody tells, gaanvsaekc rui salou ti mak e twmei thei, tabui kumhna kaniw thay makmei ta kau ni ning e na. Hamei twmei thei, khuikhei lat than thukmei padeih, kumna than e. How shall they call? Kaniw thay makmei tabui kumhna kau ni na. Or how shall they believe? Kaniw khou dinclou ti mak ta kaniw bui kumh lwm ni ning e na. Or how shall they hear unless somebody tells them? Gaanvsaekc rui salou ti mak twmei thei kaniw kumna chu ni ning e na. Or how shall they preach unless somebody send? Ndiulou ti mak twmei thei, ndiuloumei mei nga tho, tabui kumhna kaniw ta ni ning e na. Mei khou hei the aniu khou sei hei mission daihmei naimei twmei kiu. Chulou diu khang, lwmlou diu khang, gaanvsaekc, kaniw ringhmei Ravguangc khou kaniw ringh bam la khang, ata ni gulou tho twna kau khang hei, kaniw khou dinclou khang ge nai de tw tuang the. Kiu dinclou khang dinc nimei nunc pang khang kiu, kaniw ta tiilwmlou khang kiu, asei hei ndiuloumei rap mak nga. Aniu upai mak ge. Ndiulou nimei kiu, tat pat nimei khang kiu nina, gaanvsaekc rui na, mei tei tei kazualou nina de tw tuang e. Lwmlou khang, mei ta guloumei lou diu khang kiu, lwmlou rey ni tuang. Kumna, lwmlou khang kiu chulou ni tuang. Chulou nimei khang kiu dinclou ni tuang. Dinclou nimei ta kiu ndiulou ni tuang. Mei tuang cycle hei sw taeng nuh mak twna khat bu di the tw tuang the. Kummei khou hei thow tat kau tuang cho. Asei lwmloumei kathuic ta tei, lwmloumei, thayloumei kathuic ta tei aniu ta kau tuang de tw tuang e. Kumna, rey nungc tau aniu how kanmei tei kumna, Acts khou hei, mei tei early church khou hei, kaniw hei huayney e. Guang kaduai lana, huayney e. Naimei maekmei sakzak lana, nang khang maek bo, sui tw lana, naimei maekmei sakzak lana, lungcsimei lungcgaymei maek e. Meic guayna zaeng chamna, lungh khang twmei hei first early church tuang reymei tuang church nunc pang tuang lwnlung kiu e. Kumna kaniw ram tiipat khou tei kumna daek dat mak khe, kakhamei kamei kanaimei kamei kamei ngammei khou kum neihlana tiipat the twna sa e. Kummei tei khou tu ruina church hei mitmei mina, kum kaduaimei khou tu ruina sei Khristanmei nunc guay the thu Christian tei ni kan khou ta ni twna Antioch khou tu ruina Christian twmei tuang ding hei ni kumna nai kan the. Kumna asei hei thu, aniu ta kauloumei hei meic gayna ta tei, tat pat tho twna ni sa ta ni aniu ta pat ngam mak ge. Kummei tiki asei aniu tei hei, rey nungc tuang phuamlingmei tei kumna, somebody can be prayer warrior. Ai Ravguangc khang huayney bam ni. Apostles Paul kahak samei kumna, they pray for all the saints. Nthanmei nunc, mei tu the Ravguangc tuang siamruai khou taanv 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 bammei nunc guayna khang, nangniw tak mak nga huayneylou de. We need more prayer support from you twmei hei. Kumna logically khat khat bammei ganv khou, nangniw naimei khou rui sinina tiilou khang bammei Ravguangc nai the tw sa bammei ganv khou, nai mak si tiinuh thu tiilou nuh pung thi da twmei hei concept rui ni kumna ning e. No, hei tei rap mak ge. Aniu ta nai o tw samei ki Ravguangc thay de, aniu khang kage naimei. Kummei tiki thu, aniu nai pumei ganv khou to always acknowledge His divine lordship. Ravguangc rui aniu kaipouc de twmei thay kan diu khang, tiiloumei Ravguangc e twmei thay diu khang, aniu tuang ravsuai dalamei Ravguangc e twmei thay diu khang, that you pray ta tuang de. Aniu khang kamei kage naimei thay bam de, tiilou de. Kakhou nganglou bam o twmei khou tei de. Kumna sei hei, ganv sei ta tei uzo sw khang ni aniu sei hei rammei tuang church khou ruina, pei nunc diulou bam the. Kumna kaniw tuang taanv thay tei ni howna bam the. Mei khou tei continue sw bam o tu tuang bu bu rui gu tho tu tuang the sei tei aniu kai bammei hei. Kumna cross cultural evangelism sei hei, alung ni khou mpeyna ka mission tuang biang guang de thei Susanta Patra twmeipu, Church of North India khou pan taanv taanv bammei pastor khat ruina kumna, ai mission phung reymei ganv khou, kamikdui kei lana pari rapmei ganv khou, mpeyna lungning kabiuloumei nai e. Zau le nang alau de tiki, asei alungning bakmei ta na mak khou ra patna, ai kabammei hei, nangniw kabah thaylou ni de de twna. Nangniw tu tabui swna, chulou tang kanmei nunc, thay tang kanmei nunc pang khou ta kaluai kaluaina nangniw thu, nangniw tuang syandui kaganv swn maan tang swn ting ta bam tu cho. Aniu khou thu, chu zat makmei mpeyna nai di e, how zat makmei nai di e, twna kamei rui kapui ganv khou, mei lungning mpeyna kabiulou e. Zianmei guay thiu, kachang chang a aniu hei asei tana bammei khou tu ruina, now, strategy kathan ni lou mak khou ni nai khwang the. Kummei tiki thu, aniu tuang phey kai hei tidai bu bam khatni mpeyna ge nai bam the tu tuang e. Ai mpeyna khou, aniu tuang phuamlingmei nunc ta zauc pumei ganv khou, lungning khou mpeyna khou mbuay kaimei tu pui nzianmei mpeyna nai e. Hazira phi bam de, kaithian khou ganvnui panu zuai lana, small small business, small small earnings, katuang katuang income katit twna mei kaikhun management khang ni e. Hamei twmei thei, alauna pang tuang khang mi ni the, kakhang personal kage naimei, tei tu tei kazang khang ni the, mission khang kida ra o twmei ganv khou, lungning daina neihla tii patna bammei thowmei ganv khou tabui kumna Ravguangc na nzian mak ngam ni cho ni twmei mpeyna lungning khou lou tow e. Nzianmei nunc guay thiu de, aniu thu sa pumei ganv khou, guay ryanramei nunc bam khwan sini, tii patna bammei khou tei, aniu ryanramei nunc de tiki tii patna bammei khou tei kathay thayna bam e. Kumna aniu tii pat bam ki twna ni nzo ni mak nganv tii pat bam e. Ravguangc khang aniu lanrimei nunc kina sa bam e. Hei ta na rap mak nga, bumaengh mpeyna ni khumna bam the. Aniu thu mbaanv pumc hei kalang khat khou swna, suak nga aniu tuang lauluang hei, mei twmei the aniu tuang lauluan ta suang pu sini, aniu khang thu ringh bam nai the. Tiki ringh bam cham thay makmei nunc pang khang sini na, twna tap aniu tuang siki inan tinglou bammei tei, nsa ta nga bam de e twmei na hei ni kumna katilou ni pui tuang the. Heikumna Ravguangc ruina, sei hei aniu guay ta tei katiak kauna bammei hei, huayney ni bam tho, tii pat ni bam tho, ndiulou ni bam tho. Heikum lana, khat khat ta ni lat gay ruina katilouna bam tho ta tuang the. Nang khang ai huayney la bammei de twmei hei mpeyna khang lungning tii kalualoumei tuang the. Thei hu thang, nang khang kalumlou bam de de twmei hei mpeyna khou meic lungning tii kalualoumei tuang the. Aniu lui mak khwan sini, biu mak khwan sini na, tau hei kaganv duinamei tuang da khou hei phuamlingmei tuang siamrei sw o. Ravguangc guangcdic tuang siamrei sw tho twna aniu ta ndiulou tau hei office ta taanv bammei ganv khou, meic duangmei nunc ni thay mak khe, meipou meipey nunc thay mak khe, meipui meinei nunc thay mak khe, nang khang kalumlou bam de de twmei hei akhang mpeyna lou tow e. Heikumna, tii ni tii kalualou chang e. Heikumna Ravguangc rui na, taanv daina azuh talammei ti mi khang lou tow e. Aniu tuang ravsuai hei Ravguangc dalou bam e twmei hei. Kumna bauna huayney bammei guay, prayer warriors nunc, Ravguangc khou ai huayney ni tei bammei nunc guay, nang tuang ravsuai ta Ravguangc mun dalou bam de. Lungning taina huayney bam tho. Tii patna bammei nunc, nang tuang daihmei thiammei, nang tuang siki ana tii patmei kaguayna tei Ravguangc piulouna bam de. Kumna meic khou tei taanv dai taanlou bam the ta tuang the. Kumna sa hei, Ravguangc thu la samei kumna, ai thu tii pat ngam mak ge, taanv pat ngam mak ge tw khou sini na, aniu tuang contributions, aniu tuang moral support na sini na, tii bammei khou tei, azu evangelist khat thay mak ge, pastor thay mak ge, azu ngai bam de ni, nang tuang taanv tei thuanc ku hei de. Nang kalumloumei paan khou thu rei, kalumloumei ta Ravguangc mun dalou bammei de twna, aniu lat gay lu gay swloumei na sini na, mpeyna khou mi khou tei motivation guang tuang e tw tuang e. Aniu khou, mi khou hei Corinthianmei nunc pang khang hymei tuang tadin 3 tuang 6 khou ta 8, First Corinthians chapter 3 verse 6 to 8 khou tei, Paul rui na mi tuang lam khou kumna sa bo. Who am I? Ai thow cho? I am just a handiwork or just a servant of God. Ai thu Ravguangc mei, Ravguangc bang de. Ai rui na asei hei church ling thaylou bam puni e. Apollos ta dui chai bam puni e. Tiki thu kasai kabuan ti thau nimei thu Ravguangc paan de. Kumna kathai tin thai nimei Ravguangc paan de. Meic kup kuppui zaeng khou rui na asei hei dinc bammei ni nai bam kan diu, tat pat bammei nai bam kan diu, support samei na kan diu, huayneylou bammei nai bam kan diu, lat gay lu gay katiu bammei na kan diu o. Meic gayna khang katuang katuang taanv thay layna kasuan phang puni de de twmei hei the. Kumna, Poubauhmei Ravguangc hei aniu khang gaymei tithaymei Ravguangc de, twmei hei katuang latryan ni di the. Nangniw mbaanv puipu swmei nunc rui, nang na nunc khang tian, kazanc, gaymei tithay tu e thei, nangniw Pu Ravguangc rui nangniw khang kumna gaymei tii mak nina cho twmei, aniu Pu Ravguangc rianmei Ravguangc de. Katuang katuang contributions daihmei thiammei aniu taanv bammei kaguayna khou tei, aniu sa hi sw bammei khou, Ravguangc rui ata nzianlou e, Ravguangc rui ata ta kadanlou e, Ravguangc gay ding e twna aniu ta tei piulou bammei, aniu rui na sa bammei, taanv bammei kaguayna tuang witnessing, sakhi sw bammei guayna khou tei kathay kumna, gaanvsaekc khang, mi ta kathay thay bam tuang di the tw tuang e. Kumna nzianmei guay thiu, sa hei, kandih kakum kaganv hei mpeyna kalaina bam the. Aniu na nunc pang tuang panty hei, ai kum puni twmei aniu home kaikhunc ni zauc kei zauc khou, seidau hei, hot talk mei tu e thei hot topic hei, aniu nzianmei pastors nunc pang tuang panty kum bam bu sini, aniu nim kapmei nunc pang tei kum bam bu sini, every families, every gathering, mi hei kathaymei hei, kathaymei rui, kathaymei rui. Aniu na nunc pang hei kum pingmei nai the, rih sw puni hi a, rih sw puni mei hi ni, rih, rih, rih. Nzianmei guay thiu, aniu tuang ravsuai Ravguangc pulou khou, kandih khou, chuzaeng khang, latzan lazu gaymei nai khang, aniu khang lat kaphiat animei aniu tuang gansw ganthai nunc, civil society nunc, officers nunc, government twmei hei nai e. Aniu tuang mission hei tabui cho, aniu na nunc tuang panty hei Khrista khou maankui zanc keyna, Ravguangc ta nzianna lungthaymei nunc sw khang, aniu khang, aniu tuang focus, attention hei amu nuh mak ge, families. Hei ta khou aniu tuang church khou taanv swna bammei, aniu tuang pastors nunc, aniu tuang leaders nunc, aniu tuang kaining kai kai bammei nunc khang, bumaengh mana bammei nunc pang khang, continue to pour out our hearts in prayer. Aniu tuang ravsuai Ravguangc khou pulou katin bam khou. Of course, ta kandih tuang latzan pou nunc, dihsinmei nunc khang, tak mak ge aniu huayneylou bam khang mpeyna ge nai the. Kumna, meic kin meic kin khou hei, nzianmei, Khrista tuang gaymei, kaling kana bam khou ni tu e thei, meic kumhmei karaeng kadangmei how tiimei nai lak ge. Just lips or verbal profession. Chi baleyna khou rui, ravchaptatmei lat swna sa bam khwan ni tu e thei, aniu kalum bammei tu e thei, kathuk gutmei tuang Christian sw mak ge tu e thei, nzianmei nai lak ge, kuakloumei nai lak ge, chwncham latchamhmei, mui gay gui gaymei nai lak ge. Kalingmei Christian sw khang, akai kaikhunc khou ni mpeyna nai the. Kumna sa e hei, global mission khatni aniu zauc khou, kumna global mission tuang bangbi tabui cho, home mission. Akai kaikhunc khou, aniu tuang church khou, aniu tuang council khou, aniu tuang society khou, meic gaymei, meic chammei, Ravguangc ta pingmei twmei khou hei, thow rui tana dinclou ni, thow rui talou ni, thow lungclialou ni, meic gayna ta kau tuang the. All of us. Ram manditmei nunc khang ni Ravguangc ta kaulou tu e thei dinc bam kan diu. Nchamlou khang tiiloumei nunc pang ni ncham bam kan diu. Lungclialou khang katiulou tu e thei ni lungclian bam kan diu. Hamhmei tu e thei, sandauh bam khang kaulou tu sandauh bam kan diu. Kumna sa e hei, aniu meic guayna rui huayney ni tabui cho. Lord, fill in me with the same power of the Holy Spirit of Pentecost. Pentecost nunc keylou kaimei ta Bumaengh Nthanmei tei akhou ni padiklou o. Ata ni khiu nthanlou o. Ata ni tiigalou o. Kumna ai ni tiitat ni twmei hei, aniu meic guayna ta ravsuai sw ni khwang the tw tuang e. Muhzwng Isaiah rui na, Ravguangc tuang nthanmei ta how pumei ganv khou, Ravguangc tuang chingkhiumei tuang calling, Ravguangc tuang chingkhiumei tuang ngamv ta how pumei ganv khou, ai kumhmei mei mu ni twna, Ravguangc khou kamei rui na niamh key e. Guangc kai khou kumna officer khat sw khwan sini na, niamh keyna ai kumhmei mei mi ni twna, Ravguangc kalung bakmei tei kamei nai e. Kalung bakmei tei Ravguangc khou bulou e, nsinlou e. Thow ta nina cho, twna Bumaengh rui samei ganv khou, Poubauhmei ai khou hei bam the, twna kamei surrender sw kan e. Mei tei kumna sa e hei, meic gayna rui tat pat khang ngam mak khwan sini, ai bampui bam khou ai lungc ni, ai akhou lou towmei khou ai ni neihla tii bam ni, akhou naimei tuang resource hei, ai thaymei hei ai dak lak khe, ai ni kabam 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 khou alingna dinc bam kan ni the. Khatni na, akhang tiiloumei tuang bam guayna khou ai ni Khrista tuang lam hei sandauhna huayneymei khou, tatmei khou, Khrista rui tiiloumei kum, ai ni, let me be a part of it twmei hei aniu tuang ravsuai sw nuh cho tw tuang the. Asei Pentecost, Poubauhmei Ravguangc Bumaengh Nthanmei kalou kaimei tei kum, kaluaina meic gayna khou ni bulou dammei sw diu, kumna Khrista tuang hym, tau ni mbuna, tau khou ni, khou rui ni mbuna thauna, guang nimei kin khou nganvna, bu buna, lungclian bammei phuamling sw diu o. Amen.